Jason siniko ndacakure mvuga meshi muri misi tunaka kumengo yazimye yuvuze wazogeza yuvuze kuzima bisigura ntakivuga nka kira ngo twara tumuzi mugiye gusohoka kumwe n'abajeni bewe batatu bashaje indimi zo bitwika kwe none namaze kuyumva fisa kagwe ka katanyishe nzo kutashinye kuja mwonology no kandi jewe oya ige nikiraga nicyagira uzombonamo twiteye ko noja zone muri sosana muri kipe tumwitegemo cyane twajije umuntu amubwira ati turangira umupfumo ngaka kuri sante atarantu hakura simitiyene bana imwe nyene ebana twiyika n'umuntu yapfuye imuzure kamugarukana ndakese turavuga baramuturanga bateye ngo mujama banga na sawa twagiye turakoroka twabantu nka sisi nimba nihenze sisi senkuko turakoroka muta turagenda ice ntangaje ducize ko mujama batarangira umupfumo sisi usanga yagize accident man yarafise igisima ku kuguru yarakemanye hafu mwaka ati gute abajama ndababwira ati man umujama atutujama yacu gute umuntu baramupfumo avura ibintu batwera kabigarukana akaba atarivura ukuguru akaba amaze umwaka wose umwaka wose ari kisima abajama bavuga ati ngo wapi nguvye ngo ibintu bijanye ngo tugenda tisawa turagana turinje dushyize mu nzu we icyabinyemeje rero bwati umujama imiti wenge yobikora mu nzu ye yarafise inzu kizu kinini muri saro amabati yarari ruhande rumwe urundi ruhande atari amabati arimwe Ayubu sinza haboragaze kweri peace out kuriwe hamwe mujama Ayubu turasohoka dusoze muri hanze turasaba twayicarana ku ntebe tuje hanze twigira nyene hanze atari no muri pause haregereye botikire ntuze kwishuri wacu tatwijako ashagura imbombo zifirimbi na firimbi zakeye imbombo sangana ko ruboro zakera turagana turazigura tuziguze rero acaza n'umuntu asabye uruhusha none mwasaba uruhusha bwamuje hanze akabwira ati monsieur yamushe yitwa Messi akara barondera bakandi muragaruka tugira ubwoba wamujama Ayubu acarankweka turagenda tuzaguze imbombo ziri firimbi zishyize imbere y'umuryango Ayubu afata hajya hamboro kunuze ukubunye ku mbombo ashiramenye kwinane kwifirimbi acarakweka acafata imbombo acayitamira acashira mu kanwa nani ndashize imbere y'umuryango ndagira kwa nyine yagira shira mu kanwa kumeje nayitereye sana muta kiragenda kimata muta kwangano mamuza ko urazizi nkizo aba bimenya mga aba bibona gusana na kimwe sino muvuga izina turasoka muri stade ya ball inyuma abora bagira ball byo kubaza nyene hepfo turi coaching ndajaho ndahema ndatuza umudama cyane namona ikaraza umutima waradugaze nkaho umane zugiza nkasa aho manati gumayo ukaduka nkaho umanura mvuze bwo babwirisha carashika muta ico nakoze amajama yarahetse naramuyambiriye nkwara kwiye nkoko zinobana kwiye nyene ubwo bwishinye no minyanza kuyambira akazukuta nyina kakisi ngo kasa namudomye nkari yanye nahushije ote nkubu ego muti nko mumisheta kazambishete isigaye mu menyo ndakese Yes, despite Bombo Clan bantu banje ndabaramukije kunze ba Shanway TV nije Bruno Plano ngiye kugaruka ngaha kuri TV musanzwe mukunda kandi mumenyereye Shanway TV namazaniye kunzi wanyu Mr. Haya Sasa Mr. Shenzi kabisa Mr. Diaspora cyane byaraheze Mr. A boy from Muramvya boy from Muramvya ariwe Knowledge kiri gutega mana ebana fresh sana mutama fresh sana kiri gutena je nashima kabisa ni nyuma y'igihe kindi tumaze kuzakorana na Knowledge wari wakiye he Knowledge tinenda hari mutama nyene n'ubuzima nyene umuntu nyene kumakoya na hasurenga nyene hari hasurenga urafise wara gize mariage ko twatumenyerana ubesha kubura babagize mariage uhasurenga si mariage gusamuta kwiteza imbere nyene ubuzima buriko buraku bukujana hari nawe gumugwana nyene gumuhagiye imbere ariko nimwe tubona amakonte goma waduhaye niho kazi kiwanya amakonte ndaga mu content creator no kubatamwe iki chance ndabatamwe ikindi mpaka twagiye kure tubagera ko afise akantu kagakojo akunda gurushiriramwo ndetse no mu ndimi zose uragashora mu ndimi zose cyane mu kirundi gusa reka tuje mu kirundi sivyo haya sasa ni jewe nyene Knowledge na Mr Bruno twongeye kugaruka amashi menshi baraza kwaka makunzi ba Shanway TV ni benshi bakora dukurikirana nazo baza kwaka gusa mu cyongereza ukabashiriramo mu cyongereza sindakamenya fresh mugare kandi abahonje gerageza right now ni jewe nyene ni jewe nyene nagaruka tubana ibintu byacu reka sigire kwa Fernando aye aro duherako vraiment nayi mfise igishika cishi cyo kukubaza ndahari Jason siniko ndacakure mvuga meshi muri misi tunaka kumengo yazimye yuvuze wazogeza yuvuze kuzima bisigura ntakivuga nka kira ngo twara tumuzi
none kuzima no kutavugwa biba bimeze gute umuririmbyi kuzina nuko uravugwa ibikorwa vyanze dusuye kuvyumva tukamera nka tugasa nk'abakwibagiye mugabo akazi kwe no kuririmba si mu content creator cyangwa umuntu w'umujournalist cyangwa umupromoter ariko turavye utuntu twiwe byose yakho mugihe umviza bro mugata muzika afise uri hanze yego kuvugwa ni byiza mugata muzika afise uri hanze urarindira umuziki ugasohoka mukara kavuga twasohosa n'imigiye gusohoka ariko n'abajene bewe batatu bashaje indimi zo bitwika kwe none namaze kuyumva fisa kagwi ka katanyishe nzo kutashinye kuja mu original kandi jewe oya igeni kiraga nicyagira uzombonamo twiteye ko noja zone muri Sosana muri clip tumwitegemo cyane muri Sosana sindimo gusa izindi zishaka kuzushaka kumbonamo kandi kumbonamo si ibintu byahatanye no sempre ama challenge mesh kupushinga nyene canke nijandi abastar tumaze imisi twumva yuko baye muri entertainment hashobora kuba cyangwa ibintu novuga vy'amarozi amarozi uremera afite byo babibanga muri entertainment canke muri plus 257 yes amarozi kwese naza ko bakora abivuganye namwe ngo barazikoresha kera ngo nubu bacazikoresha kwagenda he na he ye bro kwese ndavyizera sana ari nka wewe no jumanya ati igihe canje kweri sindaka konshaka canke nase konshaka cyane ndiko ndazima ukana ati jewe ndafite umupfumu hirya no hino bijya agiza bifese ngafumu umupfumu mu kayanza wewe wobijamwo canke ari nka wewe cyangwa amaze kubijamwo jewe ntababeshi je namaze kuja ku mupfumu aha duhiyo nkuru sasa je naragiye ku mupfumu bona nagiye ku mupfumu hari 2000 ko ma 2016 oya 17 mugasa nagiye ku mupfumu kubera ngo ivyo bintu ngo byo kwiganga amarozi gute na gute wapeka na gutera iyo story muto yego je nagiye ku mupfumu umucege na mudanse je nakoze ndumenya natamba nyene hari kuva kera kwanza je kubona ku ma post kera na mudanse kera sasa rero ico gihe twari duse show ahantu twa kumbizi ahantu imurambye baca bahamenya ndazo baca bahatora twari duse show kumbizi ndiyazo show ari show yambere ngai wanje ngiye gutamba hasi nyene imbere y'abantu benshi umva show nyene imeze nyene fresh nyene twakose impuzu iki n'amabegi nyene turagenda bo dushitsa wa boro turashika boro twakumbizi sinzi ko ubunye harakabare sinibuka fresh hageze kuri ibintu by'isengero sinzi rero sasa aho twahashitse nyine hano badasaba baraha icumba mushiramwo imivunjo yanya mastire munyene mugakubita mu nyene ngaho mama hore muri amakundi menshi twamakundi menshi sasa gusa sho yari yiwacu nyene twari dufite club nyene aha bro niga kwiriste yiko aravista barayiza abantu benshi barayiza rero sasa turagenda uwo munsi turahashika twashitse bacha duha chambre nyene nyene vyamanye twashama mama bege nyene turahindura impuzu nyene twanye tujanye kuri stage turahejeje gushanja tururira kuri stage tamba ashibiryo bimeze fresh kumene tumenye yuko hamwe twasigama impuzu ari umuntu yinjiye gura umuryango yinjiye yagiye ubushekoshi bwose yegeranije yagiye yabivye yego tureza gutamba mu turakoroka dukorotse tuva kuri stage nyene turagenda nyene baragirwa nyene twinjira habore twabika amashakoshi twinjiye wa mbere aba ngo ndabye ishakoshi iwanye naho bayazi ko ngo yazimuye nkandi ha basi nitwimvisha yuko ari umuntu aje akaziba tamwe byo ukunda rega muta turahashika twashitse turumirwa twese umurabaza ngo bazi kuyo wapi no bazi kuyo wapi karabaye ndakese je cyagitangaje harimo ikirato ranatiye uni mupeti nshaki wanje aho gatarakwita timba yakiragiye yumviye timba zagwanga nka trosa ndibaza moto nabati karabaye ndakese tigita mu bindi vyumba turabaza abantu bose namwe winjiye nga anya wapi reka mutagusohoka hanze umva habo nta kotiri yari ihari harareka nyene by'ibihwa nk'uko ubunye habo hari igitoboro barabatanga ibintu by'ibikarato tugiye kuraba dusanga byavuyeho tugiye gucamo munatimba imwe mukorokanye uwo muntu ati karabaye ndakese timba abandi bayitwaye wabonye imwe yindi yagiye muga iciza iyo timba nyeneyo twari turi kumwe uwo munsi tubandaye man fresh okrum iyo timba yo mupeti iciza timba yo mupeti twari turi kumwe umva yari yabonye nyine basi nyine byabaye twari turi kumwe uwo munsi nyine biba navuga ati nyine nazoshavura yabonye nyine byagenze poa uwo mujama nyene arabibona yuko nyene imizigo nyene bayitwaye turavuga ati none dukora iki turavuga ati byabaye nta kuntu bukeye tuvyose turavuga ati ibintu twoberekana ngaha nyene umuntu adutwaye yo natwongera haje uko banje nakongera kandi turavuga ati tuje ku mupfumu rero nawe rene mvuze ko nagiye ku mupfumu saha saka uburinji tugiyeyo rero ko mupfumu turabaje basi twajije umuntu amubwira ati turangira umupfumu ngakuri santa atarantu hakura simiti nyene bana imwe nyene ebana twiyika n'umuntu yapfuye imuzure kamugarukana ndakese turavuga baramuturanga ngo atego n'umujama banga na sawa twagiye turakoroka twaye abantu
nka sisi nimba nihenze sisi senkuko turakoroka muta turagenda icyo ntangaje ducize ko umujama bataronye ngo umupfumu dusanga yagize accident man yarafise igisima ku kuguru yarakemanye hafi umwaka ati gute abajama ndababwira ati man umujama atutujama yacu gute umuntu baramupfumu avura ibintu batwera kabigarukana akaba atanivura ukuguru akaba amaze umwaka wose umwaka wose ari kisima abajama bavuga ati ngo wapi nguvye ntibijanye ngo tugenda tisaho turagana turinje duciye mu nzu we icyabinyemeje rero bwati umujama imiti yenge yobikora mu nzu yarafise inzu kizu kinini muri saro amabati yarari ruhande rumwe urundi ruhande atari amabati arimwe ivyumba nta mahara amabati kandi iyo nzu imvura yara amazina ashika indani ndavuga ati wa muntu uyu ndake sero sanga arakora cyaturica turamuga ati mutama twemeze kuntu kunye turamugisigurira badutwaye impuzu gute na gute nuko bimeze ngo atubwira amara tumu yamara menshi yashika nka sindayibuka neza yashika nka 40 konye turamukubita muto atwiza avuga ati mwebwe ibintu byanyu hano mutuze byagarutse turamukuti inoti mukubise inoti ahedo iboro by'ubufu biri mu buntu bw'ubushashi atubwira ati mwebwe ububoro hajyana mikaka yuko batwere amashagoshi mugira mushire na murundi hata mumwe babona mwe porempo ibanga rikomeye cyane musuka tutuboro hanyuma muce muvuga amaja mugenda babwiye amaja basinda yibuka ko hari iki ari 2017 mba niki yasino bibuka turawutoro umuti ku mugoroba nyine turakora ku mugoroba atanumwe tubona turahashika turawukubita amaja turavuga turagenda mutarayize imisi 3 tugena tuca kwa bintu byagaso turabura wera tubwiye ngo inyuma y'imisi bica nk'umunsi umwe wamumaze bigarukana turagenda turabura kwa kumutinya biranga tugana kumubwati bana twintu byacu ntibiragaruka dusuza amahera yacu nuko twaramutinya nyene mwavuga ati umuntu imvura itanyagira atamabata ariko umwaka ati rero uburyo umuti wampaye no musi tugana twarashitse tuyicaye tuko turavugana twinje amakuru tuyafise bavuga ngo inzu yiwe ngo imvura iragwa mu kamazi ngo ntashika indani umva aduhe kare muri saro turicara turavye ku ruhande umunsi imvura yanaguye tuje ku ruhande tubona ntihajobye bataravuga ati ibi bintu si technology yareka cyane yakura ko haje abakiriye sinzi nuko rero byagenze nje ku mupfumu kwe nuko byagenze ubwo ngagiye ngihoronda amarozi niyo mpamvu ne muri iyi entertainment yacu je kwese nibaze nuko by'amarozi usanga wewe wagiye wabuze ikirato fena shahuja yabuze views makaja zironka umupfumu acha kare abantu aja kuzira shiramwe imiti barafite ukuntu babikora akaduhuma amaso je boro sindavyizera kwe Lorji haya sasa Mr. Shenzi kabisa ni mugena abonye Ines Laguerre tuzi yuko ari big star cyane yebere mu gihugu cya Tanzania yagupost ndati yes bebe akantu kubakoga ni kaba gasanzwe kamuho mu star twamatwa comment aba star beje kavuga ati indirimo ni nziza ibintu twavuga ka amateka menshi mugana akantu ka yes bebe akana kano sempre mutira basingene kumukoga asan kumustar nkuye no just no mustar Ego star gusa kuri Ines Laguerre tuzi sino mustar basi Ines Laguerre kwe nishumi yanje basi n'umujama wanje kwe turaganira sana basi kuva ke bitanguye nyene kwe vuba nyene nka yaka 2024 ko turabajama nyene bisanzwe iki nkoza kano kafashe ndamwereka kagakunda muri Instagram na mukora bu video bwe nka posta kama collabo tukage turabajama kuri nyene sana nyene hamwe nyene bw'ubuzina nyene twitana nyene bisanzwe gusa nyene kwere n'umujama nyene tubisanzwe kujya commentaire ntibisanga mushaka kwandikana muri message mura muvugana ibyo nibangana je tubandaye yakoze mwaraciringa ushaka kutugira duha makuru turacire none ibyo tuvugana bose ndaye gutera ati Bruno tuvugana nibi oya urashaka ati kajya kazi nanyise muri commentaire ego no muri message ashaka kanyita n'ibintu bisanzwe niko tuangetswe nawe ibintu bya message ni private ceka tudihoze nta Lorji we gusa nimugiye mazimi sumbona ushushe nubwo usa nkomeze neza no mukobwa yitwa Jisia amazimi se karabishaka kuri Facebook amazimi se akora ama content menshi asha mu ndirimbo akora agachallenge ku ndirimbo ya Sadbi eso ujya mukobwa ni namahoro nyene ibintu biri kurundi gwego nk'utuma ama post mukashanke ni novuga yuko ari nka content muko manadukorera ama content yimuti nama content kweja mu demo n'umujama itwa Jisia kwe Jisia hi urumva Jisia kwe n'umujama wanje nyene tubisanzwe turakorana rega mutabavuga ngo umutwe umwe ntiwigira inama imbango ugira inama yo gusara sinzi hajya imitwe ikoranye muti cyane ndabati ndemukara simpano ashaka nyene kora nyene ubuntu bumeze bien ndavuga ati yakatumufasha dufasha abandi nyene kandi naje nko ndamufasha nawe byamfasha mba nkeneye nyene no gufashanya urumva ariko nibisanzwe mwe nawe ama content yabaye mesh amajambo mwandika kuri Facebook umengo mwamwe abaye serious muta Facebook muta bisanga kumego hari nkaka Facebook mutane kujya kubiro kujya ku minister avuga ati ndatonze kubiro nanjye kuri Facebook ni nk'ibiro by'uwanje kandi Facebook gusa na TikTok na Instagram aho nyene imbuga nkoresha shitseho
mu tuntu twanje okay abahungu ndabazi kenshi ndoroje bashaka usanga ntabwo ufise uko ushaka gucika nk'intege ukisanga mu rukundo na Jisi sinibaza muto turabajama muto kandi ndazi yega bera mu bujama maybe arafise umuntu wiwe nanje maybe ndafise umuntu wanje Aston ni wawe naroti bishitse naho mba n'Imana nzoba yabigize uzabegana kundi kuntu mugabo aga naroti urafise umusheri wewe jewe nge twumve ndafise umusheri Aurinda kwiyumvira ni beshe muzee nge twumve ndamufise canke basinavuga izina bashaka gusanga mu ntara zose ujamwo mfise umwe kwe ufise umwe wavuga izina giwe imbere yako ntabikunda uja kumuvuga ko ufise ubwoba kwa basanga namusavye uruhusha uri waza kwari ugasanga si numwe baby I love you arabizi ko bidadoji ni wewe gusa ni cyayi kintu cyashaka kubaye ko mu bwana utopfa wibagiye mu bwana bw'iwanje safi niga 5e 6e sinibuka hagati mwahonye ariko boro mu ishuri twiga twarasubira twiga mu gitondo tugasubira premier ubu sinzi ko bimeze ubu ni byarahindutse sasa je niza boro twa kuri Muramvya komisiyoni kwisengera kuri paroisse abantu benshi barahanze Muramvya niho nize rero sasa twarasubirayo ico gihe turasubira harere ya premier abajama twigana nitwa Ayubu sinza haboragaze kweri peace out kuriwe hamwe mujama Ayubu turasohoka dusose muri hanze twasaba twayicarana ku ntebe tuja hanze twigira nyene hanze atari no muri pause haregereye botikire ntuze kwishuri wacu tatwijako ashagura imbombo zifirimbi na firimbi zakeye imbombo basangana ko ruboro zakera turagana turazigura tuziguze rero acaza n'umuntu asavye uruhusha none mwasaba uruhusha bwamuje hanze akabwira ati monsieur yamushe yitwa Messi ariko arabarondera bakandi muragaruka tugira ubwoba wamujama Ayubu acarankweka turagenda tuzaguze n'imbombo zibiri firimbi zishize imbere y'umuryango Ayubu afata hajya hamboro kunuze ukubunye ku mbombo ashiramenye kwinane ku firimbi acarakweka ashafata imbombo acayitamira ashashira mu kanwa nani ndashize imbere y'umuryango ndagira kwa nyine yagira shira mu kanwa kumeje nayitereye sana muta kiragenda kimata muta gwanganuko mamuza ko urazizi nk'izo muta ndinjira ndicara abantu bamahoro aransi ipepu zirankamwe ndafata kwenda ndapfuye ndakese biranka ko mpema mese ndasona musabusha ngo wapi we nguvuye hanze ngo anatevye ntusubirayo biranka kwenda ndabusona musabusha asara runyima cyane soka mutandiro kama nyene vyanse avuga ati ibintu mungara yasaze cyane soka hanje nyantu kiboti ndasaba amazi barampa amazi kumbe yamombe yamasaniza ahaneza amazi yose nanwa ntiyarenga kuyo ngizuku amazi agaseseka mutebera baseriye mutanda ndakomindira biranka uno mujama saburusha twigana twajamvye we Muramvya teje amutazira ka baby umujama azarafyona ku mutima mutara kubitinga umujama nyene w'ingufa mani biranka imbombira hakuva bashavuga ati mutabaze mugende giteraze a telefone ishuri ndabati karabaye ndakese imbombo yijena giriko nibi bintu kwege nshikane asha arabwira directeur n'umwisha carabimenya carasohoka nyinshi so barashengeranya nyene kuri tele barashengera ari benshi nyene barashengera ati Noel atagira afi mumbira mwinshi imbombo atanga telefone mambira sa nkuko wowe atari telefone Sizuko nagumye n'amazi menshi kumwe n'amazi menshi kumbe ayo mazi arayagumamwe akamanya ayiyongesha bukebuke muti kiragaruka muta mugabo imitafse yaranze bagize ubwo ba telefone mama abonose babujije amahoro muta ikiravayo ndayidaho nyene umuvya byumvise degita cyaranyegera avuga ngo umeze neza ndabati yego ngo yagarutse yose ngo unakora babara tuwapi muvyaheze wapi mu amazi nakubita amazi mutempejeje ngo rero Yamira umunani ngaho mwiri ukuntu usaba ushaka kujya amabombo mutanakubishigiti ndumva ndabyo etabisa sura cyane kajaga kweli bombo mutabarangubise ku buryo niho hafi zino jyanye ngo comedy utazo kuzabana nyitano ngo comedy cyane ifatira aho nyene ngiye muri 7e manta comedy witiye mu konyene amana amaze gukora nsanga muri zo comedy nyene haje vango ngo uvumwa na benshi ugatota byarabaye kwe nako kanwe kambaye kwese so kibagi ashombo maze kunganda nubu ifilimi naraheze ziyamamona narahevye kwe uyibonye cyangwa ati cyangwa ati yambo yarankoreye yaswe kunishikana nayo sago hayizina iko inspiration akazina ko makuku masikuru nyene nikaba karenze gusa nyene abana kaje nakaciye mu nzira nziza karajya gafata wavuze ngo urafite umukunzi je ndafite akabazo kamashaka kwibariza bashe turangiza ikiganiro urafite umukunzi esko udutera history umukunzi wigeze umukunzi wakunzi ijyambere urukundo wagiye mu ijyambere uko byagenze dusangiza iyo nkuru okay
je umudemo wa mbere twakunda aba bimenya mga aba bibona gusana na kimwe sino muvuga izina usana yavuga history araza kwiyumva ati niwe n'abajamanje bamwe no mukiri kumwe ufite ubwoba ko oya hari ico gihe rega mutajewe basi je nakuze je nakuze n'umuntu kwe umupetina anumye atinya asa amasoni basi yinumenye n'abantu bazinze kuva kera barabizi kwe kandi n'ubusumva ngo byaraheze ine byose byaraheze ahantu ushika hamwe hamwe nyene nkatinya mutanga bata ahantu kwera ahantu se hagenze hanje kwe rero basi nyene ndumupetina yinumiye gute na gute rero sasa umudemo wa twakundanye niga nevieme naja oya niga nevieme kwanza kwa naraduhuye nevieme naraduhuye rero sasa nyene vyagenze uwo mudemo yiga ingozi muga yaba basi yavukiye muramvye urumva yavukiye muramvye abe gusa yiga ingozi niyo yaba yakongera kigaye rero sasa muri grand vacances niho yazimuramvye uwo mudemo rero sasa nari tawe muri FIB jogiye kuri basha muri Facebook naramusani kuyana ko boro bwo photoshoot nyene basi tu abantu banzikara barabizi mu muto toze team yitwa The Bantu Boy y'abanyamuramvye bavuga TBB toze ni Mitricom zoke ko amapicha yayo ma twakotenye ama photoshoot nyene tugapinzanya n'abapinye bine bujumba za Kamenge za Kajaga za hehe abapite bigitega ngozi ose tugapinza nyene rero sasa umudemo nyene ncuye basinyana n'ishusho nyene none kaye kuze nk'ipinza ka photoshoot rwita like this apana ibihumbi bibiri vy'igihumbi mutakare kuri sedesa waburi big star sana man bana buri Chris Brown ndakese rero ico gihe nakutu uburayike nyene nka desa truas umudema charambo navuga ati bana nditore ati umuhungu ni ivumburi sasa umudemu acanyandikira muri Facebook nyene turavugana gute na gute turabajama ushayenda mwinjira gusa kina tazi kuza nino satazi ni internet zoyibona bijya n'byose twavuganye amajambo sinamubwiye imitoma ndiko namwinjira sije namubwiye byakeda gute ese umujama wanje ico gihe sinakubwiye nari timidite sana nawe nyene ubwoba nyene nese ubwoba kwari sana nyene n'amasoni uwo mujama namaye konti yandi ndabwira ati hari umukobwa anyandikeye twuko mwinjire uzuramu ati ndabona umenga hova mwikina ati mwinjire ufite muzovugana uzozurambwira kugira muzi twahuye nzamenye nyene ndabijana tuvuga safi mutacha turagira umujama kuti konti yiwanje niwe yinjiramwe rero bakavugana kamwinjira amajoro no mujama abandi bademo bakunda magakabaheba akaja ko wanje mutakamwinjira akamwinjira man yabikoze nk'ukwezi kose umudema aca varera ingozi acaraza jije genda nakoze ko nkuru acaza rero imurambya rero sasa cyambwira ngo tubonane sasa rero azwa umuntu bavugana kora bazobona abara amajambo kumbe ebana umupezaro nibereye ebana narakonje naragohetse ndahantu ebana naragoswe sana namupazina tinya nyene ashinumiye sana mu nese rero goruju reka mano juriro ganye aca mvuga ngo naraje murambya ngo tubonane canagenda muti ubwo babyahetse gusa nese agapano kwande shigitenge na ashe mbere yaransuneshire tengene mupete sana sasa kaka tabusere ngaho mu maguru ndagana nifasha nko kunye pete Michael Jackson fise n'agashati kiwanje bana mwe bwakise kusunyazo n'umuyaga cubona nigisengera hagati nakarato kiwanje karike soma ndakibagiye nyarutse itapiya civamwo muri nagakunda sana man ashaka tuje kubona acavuga yarutse kidogo gusa bivuyemo acavuga ngo tubonane cugenda mu gikorosi twabonana n'umunsi wa kabiri yambwa tubonana mu gikorosi kugira ngiye umwe azi ko bavugana so azobona rero sasa ashaye iboro iboro by'irane by'amaforum turabizi by'amaforum barabusanga abantu bagiye mu ntari imwe bicaye bimurambye acavuga ngo kwa mbere nzonagiye muri forum kuri stade tubyara kuri stade imurambye atuzoze tubonane rero cyandagendera mutangiye ndahashika kwamba ya pantaro ya ebana ngene gutwikana nagana nama izindi sina imfisa z'ubucanga ibintu bishati bigoti bijwa baraye usizonya agatenye kiwa navuga ati nagana nifashe uko ari atabutse nagana nifashe uko yabinkorera cyandagendera mutanshitseho nasa bajamanye twatambana jugenye natamabanye twatambana none mujama wanje twagaye twe nk'abajama nka batanu twicare umudemo tumona nkariya umpate macavuga ngo atavuga ngo man ngujya mudemo wangu makuraba umabona ngo ntumve ma 5G ngumve ma kateje ngo mubabiza kumba karaba wewe mwana ngena muvugisha bana mwegeye ati safi tegena mumpamagariye turasoka muri stade ya ball inyuma ball bagira ball byo kubaza nyene hepfo turi coaching ndajaho ndahema ndatuza umudema cha namona ikaraza umutima waradugaza nkaho umane nzukiza nkasa aho manati gumayo ukaduka nkaho manura mfise ubwo babwisha carashika muti ico nakoze amajama yarahetse
naramuyambiriye nkumva nakwiye nkoko zinobana kwiye nyine ubwo bwishinye no minyanza kuyambira akajukuta nyine akakisi nga kasa namudomye nkari yanye nahushije ote nkumbu ego muti nko misheta kazamishete isigaye mu menyo ndakese acara hashika muti yarinze agataje amane mu mvuza abajama bane ngo baguma bavuga gusa bavuga abantu ikira ngo bavuga utunyene abantu ikira ajama nyene abahungu nyene barankina sa mu mabwiye tuntu twiwanja taratwika iki niki nyene bayo nyene ntiyavyita sasa rero acha ibisanga muti mere wacha arafama nimwe misinda kese acha arafa kwe yo hatari cha nivo ntambote yana kanje kumuraba cha mitana wamujama baravuna mu telefone cha ndakoroka shitseyo rero muti bwo buranko ndabati ndavuza kumubwiye no mubisa no twarahuye ndaburi namubwira nayoboza umuntu ndamuhomvuga biranga gusomujama mabwa ati man ivyo gano konye kwe muvugisha umubwira utuntu nyene ndamutereye n'utupurage ndibukiye ko nyene ndabikora mu bwoba nyene biye brega mani bigoye intango maze kwitangura babihetse turavugana omudemo kwe sinumva namwe bagira man twapanga amagahunda menshi ntayice kwe ubwoba bwinshi ndavuga ati none kagapana kanyo mo ndakaje nakonye nakumakabona ndavuga ati wapi ndakese ati yavura amaje baramuvugisha omudemo ryagenze uko nyene rero byahenze ntubizi simvana umujama wanje base nyene mu bajama mwe twakora photoshoot baya muntu waye ngari ico gikoya iki sinabona gaci yakubonye yuko udashoboye naragotwa sana man nane nagohite sana gusa ico gihe kwa ntamba basinzi nama gaciro kiyo umwe ntaza gaciro basi nyene kacu naho gihomba ntubona nyene nabi yavye bacara mu njya kare ko nyene ushura po kwe ashi nubu cyana gusaba muravugana basi akabisaje bukewe namero kico gihe namero kico gihe kwene mutima cyasa kona nko gusuzuma urabona kantu bokoso tuje tukabona nyene muri byabi unutuntu twinshi ntubizi none urutuntu tudukote twinshi bakunzi ba Shanwe TV ni nuroje turi kumwe ba Brage ziwe ntizohera Brage ziwe mbwo mwera mu gatondo muzoni ya partide zoizana amasori yovuga tworara no ngamana yuko kana mutwara nakavura kaducire mwe twebwe urabizi kirere kirahindagurika reka ndabashimire ku bantu mwafashe akanya noje ndibaza urashaka nko kubasezera ukababwira bwabukoje bwawe ako basezeranya nko kavura ako basezera ndabaririmbira kwanza ndabaririmbira reka ndabaririmbe sivyo kandi rero wowe urafite uturirimbo nubwo aguratwe shawa njyana muti wansitse ndabarimbire turi kumwe na Fabio Ovu cyane ndabarimbire cyane ya Bface kandi ndabarimbire ya Bface yinyibutse kwanza yinyibutse yitwa ya Bface ya shasha yitwa umufana challenge yatanze chekwa wowe kuri tuntu twishi twagiye it's your boy Energy twagiye kubita cyane ndeke baheba kubita nyine vibe yenda tubone nyine twende basi ingoma yayo basi nayo office ingoma kubita basi mukana no beatbox no show gerageza twagiye basi umva babwire oya reka mbanze katire mbesire bafire abavuze ko ataho nzoshika bari he none aha ni he badai zobane party yakayo zobane basi tishaki ya Fabio Energy a boy from Ramja twagiye shenzi kabisa haya sasa yes dorajura koze cyane kumwe yaduhereje nabana kwitanze ni nganavuza akantu abantu mushaka koresha imipira yanyu mukagira nkunambara ndaza kubereka inyuma handitse ko Energy official urazana tugushaka izina giwawe inimero ziwawe ku bintu ushaka ni muri BTC Saint-Primaire dukorera mu bwiza kuri King Style kuri set harara abantu jabutse no dukorera BTC Saint-Primaire nimero zacu ni 76 91 trane niho nkorera naje uje turavugana twakora imipira inkofero ubupira bintu byinshi byose naho nyene je ko fumusheno nzoze mu nshireke izina gi King na kuyine cyangwa amapicha yanyu twakubitire direct abazikana mwabyumvise umukobwa mwiza ariko arakonagirana azompitane nimero yanje muraza kwibona kuri screen tukesheka gapira bana twikundanira yega je habuze uburi ready nandi ho je nabishaka reka nabashimire cyane akunze ba Shanwe TV turasoma igano bikurikira naho butaha ciao